Lockdown ni jorabo bial ngi tongai nukhung chamu nangi tongai rongno chubasuru thanibo yak bakshang angka hastini gnei non political motha tiprate tikpa tini me tane pula shalmari fa shalo khwai bongkotla shikor ad blogo khobja taksia kami bati moitan kami te melka kami oti prasha kari nukhung rongno marate shaban chubai dikya tiprate tikpa motha thangja khalayoi a thango shokya tikpa mothani ngai mothani tangphang ronjite burma kashko angshu de burma te bubagrani tikpa mothani ngai mothani ado anante burma na khobi kubundo Sini bubagra Maharaja Produt Kishurno hambairana ni musungo tamni bagi hingangke tipra mothani bukhakti singnu biman kha phatara tongnai rok tipra hasini jungzalo katajak nukhungno simiya phataro bu kabang masubasu hasini bubagra Maharaja Produt Kishur khlai tongmani bagi tai phatarni logi logi jing nubiman kha lockdown ni salni simino tipra motha tai Maharaja no hamjaknai joto tipra sarok thanchake kami burum burum thangai obo haike kriya jeng gorib ungyabu chubalai maniya jengzalo kasajak lockdown ni bagai abo hai nukhung rokno gisik mansak Maharaja Produt Kishur bini bodol tipra mothani bukhakti tai jeng tini obo haike no norogdono saimano hasini kaisa susruk motha joto tiprasa kogrok channel lo bangla channel lo eba english channel lo samung khaine rok kaisa motha tong abo hange tippa atipa motha tei tipra motha tini thamchake ongkholaika hasini jengzalo kasajak lukurokno subasuk khainani bagai busrangni jorabo singobo haikeno dalbida lamche thangai subasuk khlainai eba phatar haseo tongnai rokno jesuk mansak jeng o kaini motha non political organization ni bukhakti o kaini no non political awan bagai jeng kuno political bukhak sikang yawi o non political kaini motha bai singobo haike luaji jakatini balai balai ke hambai maro amjani borok champa hawar baki moidan oro jesuk mansak o kaini mothani bukhakti mairung tei sapan rok yafarjaka busrangni jorabo chini obo hai chubasuk khlaimung choyawinya tongnai hambai ani hoite norok no je manti brongni chubamung tipra mothana hoite omo hai uni krisa borokno subakha tei norok no je brongni yak shokti chuba mani bisinti norok borokno bobo hai nongni khatung mani man panorok borokno tamo sanani musung amjagin akan khajakan sing jarno ai mangan ngala hambai je sung mo lockdown ni jora sing tipra sarok to prai no tamhinani 100 bang ni bisingo 99% no jotono kuri ni himano ga bagano sung chini bubagra rajani ngui gai sung wa kisamisa sobalai je ko tini asrambari area ngoni constitution ni probotok sewo ko 200 poribarno sung ko jani jani kisamisa mantui emi to sung kha khaimani kisa kabang khaini na hinai ga borni sung je list khaimani aw list no saringia mi borok kisa bang thong bai sung marum kisa shot kai mar gata ke bangi thangmani yak lo phana norok borok kulogoi ba jotono yak busar hoya jotono no মানে ওজন দেখিনি রহকা যাতে কেবল মানে কাহানি দেখি আথিকে মেথমার হবে কেন্দ্র bobo amchai ba bobo jaga bobo panchayat dokonro terina hini tong ini pula sung bak phaiga bung posim tokse bo gai mo tau pho tokse ya gai mon pore thangjanai purbo champa aun pore posim champa duita jaga tongo kaisa angkai bazar sakabo haite kaisa sini pusram school matok ada sung tak mon pore thangata ngeje tabuk omo hai kubang man rok khamaya ganang se tiprasa NGO ba kubang chubana hini tongnai rok je kulogoi tongnai borok nole bobo hai kokka channel muchino tripura motor kok mo no kasana musung na disung CPM Congress IPFT BJP kun heoi mane sungsin bukung bara je tongnai rok bora muti jorabo jani political no to je hoi abu phaiga chin je tiprasa rok masa yang tonai bongno abu phai ju subo char kheba belai kahamugo abo no message na musung kebo ni na ta hinlai di jotona pakai phele di sung subo lainai chin je musa tabuk sini parao je tong tonai baksa to nadi tha sogoi phalai chai tongo mikhon chok khole phal chai tongo এরপরে সামসাতা খল চানাই দङ ওয়া খংবাই চানাই দङ বড় মো লকডাউন জরা বাজার ফাজার খমাইয়া বড় পুরা টোটালি চলে মিয়া মো হয় জরাবো সং যে কিচা মিচা সুংনাই রক সুংনো আগকে ফাইবং ন কিচা মিচা সুবাবা ননে